Ay, salamat. Finish na. Agapito! Ay, linti ano. Juan, nakasusog ka. Hindi ako masusog sa imo na. Pipaaram kan so nagsugo sa imo. Tapig tanda ng kabagaong magtanom kinyog. Ah. Ano na tanom na? Oh, Dili niya. Araranihon-an. Talagang may kunyang ka naman, Agapito. Ano ka? May salti ka? Nata na naman. Dahil mo na bubutlaan, nararanihon man. Diyos ko. Gani ka nagtanom kinatong. Ang taram ka may kadsadire. Itanong mo sunyog. Dahil man siya nagtaram kung piraan sukol. Dapat nga kan may halakwas iyan dapat. Natay kang nagreklamo na bago ka man nagpatrabaho para agumta ka. Iyan nga ang problema. Tako nga ni, sinugo nga ni ako. Na ang nyog ganyang ito ang pipatanong ko nga ki Agapito, ki Agumo, dapat nga haralakwas. Yeah. Paralakwaso na bagang ina eh. Amakan, di nga ni nagsando pa. Burbutlay, ano. Di nga nagsando pa. Iyan ang dainin aram. Di aram ang rin. Ayaw, kami nagtatanong, mga 5 dangaw man sana ang pagitan. Sayang kan espasyo kan daga. Tangali, ang pagsakat mo kisarong poon, paburubalyo ka na sana. Iyan ang dainin araman. Matanong ka, mga pirang dupa, o pag-abot ki oras, mababa ka na naman, tamasakat. Daog kan taraneng, na mabalyo ka sa palapa. Wala natay ka na ang krediton. Pag-uragan siya, gunutan ta ka na. Sabi ka na mo, kung di ka na magtubo, di ka mabayadan. Dayan, ano pa iyan, Dahil mo mampigsunod so, tugon. Jesus, pigsunod ko sutugon. Sala sa nasun instruction niya. Tan trabador mahapot. Ano ang gibuhon mahawan? Matanom kinyog. Oh, tinanong ko sunyog, naghawan ako. Kaya man siya nagtarang ko pirang distansya. Garabuton mo yan. Ipalit mo ang duman o sa. Puralak ko kasun mo. Tadi kita kan mabayadan. Ano na ini, nagtatrabaho na kita, puro ka reklamo. Magkani rin ka malagtrabaho nga eh. Sala pa. Ngunyan na naglinguan na kita. Nganit matustusan ka sana. Tapos ngunyan, ikang mareklamuhon. Sayang lang kan 200 na bayad para 5-5 nyug na itanom. Sala pa. Oh, 200 pesos. Pera ng aldawan nyo na. 500 na baga. Nadek nga ni ka nagsarong oras, ma-assume ka pa malaking yento. Siyempre, tangani madali ang trabaho. Lugi sa'yo mo nagpapatrabaho. Sarong oras sa trabaho, hinagalan mo sarong kang sigarilyo. Sarong 4 kantos, tapos may 200 pa. Gano'n ka man sa tinawag 500. O ano, arog na kaan? Kung siring masasige mo ang reklamo, kita nung magpapasuhay, kastahe, ikang paglimpia, ikang pagtanong kanyo. Ika nga ni ka, haliyon mo da iyan. Haralakwas dapat. Pagtake! Mareklamuhin ka, doon ka magtrabaho. Hilingan ang gibon Agapito ho. Hiling-hilingon nindo anyog na na itinanom. Buli ni na niyang Agapito, inidengani nagsando pa. Jesus, haranihong pasusaro sa tinampo. Iyo na kayo dahil makagudakan tinampo. Buang Agapito, hindi ka lamang dahil makabukti Agapito. Magkani ring manabayadang kidusinto sa pa. Buang ini. Bata bago ko takong basa. Dalag, pabugti unan.